Аиндаҭлара иалахәын аҭыԥантәи аспортсменцәа реиԥш Шәача, Ростов-на-Дону, Адыгатәыла, Ҟабарда-Балкариа уҳәа рҟынтәигь. Атурнир еиҿкаан Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти русқәа рзы анапхгара абзоурала. Атурнир иалахәын 8 шықәса зхыҵуа инадыркны 15 шықәса зхыҵуа рҟынӡа. Дара еиндаҭлон еиуеиԥшым акапантә категориақәа 11 рҿы. Зықәра маҷыз ақәԥаҩцәа рзы аԥҟарақәа еиҳа иԥсыҽын, аиҳабацәа зхы иақәиҭу ақәԥара иазыԥҵәоу иџьбароу аԥҟарақәа ирықәныҟәон. Сара 5 шықәса ҵуеит зхы иақәиҭу ақәԥара ашҟа сныҟәоижьҭеи. Сгәабзиара иацнаҵоит, аҭыԥқәа згахьеит, Москва сцахьеит, Ставропольҟа сцахьеит, аҭыԥқәа ҩ-ҭыԥк актәи сымоуп. Атурнир аӡбаҩ хадас дыҟан зхы иақәиҭу ақәԥараз Аԥсны еизго ақәыԥшцәа ркоманда азыҟаҵаҩ еиҳабы Игорь Бераиа. Атурнир аиҿкааҩцәеи уи иалахәыз аспортсменцәеи Тарас Барцыц иҭаацәа рыхьӡала ҭабуп ҳәа реиҳәеит Тарас иашьа Ҭенгиз Барцыц. Уи иҭабуп зегьы, абри апобеда зегьы иргәанцәа иҟаиҵа, са сзы гәырӷьара дууп, даара абас избасҳәари, гәышьҭыҵра, абри ҳаршҭра абас иамамкәа анцәа иҟаиҵаат зегьы рҿы. Иахьа дыԥсит ҳәа дкармыжьӡеит, абас зегьы иахьа ивагыланы итренерцәа, даже иҩызцәа, Џьон Партанаӡе инымаркны абра Бениа, Џьарназ, аҷкәынцәа бзиақәа, абарҭ иара иҩызцәа ицқәԥақәоз, абарҭ иахьа абас иахдыртәыз, иҟарҵаз, раԥхьаҟа даргьы рыхәыҷқәа дара изҿу ибзианы раԥхьаҟа ирԥыло анцәа иҟаиҵаат. Атурнир азеиԥш лҵшәақәа рыла еиуеиԥшым ақәратәи акапантәи категориақәа рыҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ирыԥсахеит Сандро Ажьиба, Максим Адлеиба, Леон Арсҭаа, Абазк Фетоглы, Никита Лежиа. Аиҿкааҩцәа ирҳәеит, ас еиԥш еиҿкааз атурнирқәа шьҭарнахыс иштрадициахо. Адица Саӷариаԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.